Wunpawng mungdan kata 2011 ning kaw nna kalang bai majan byin hpang ai a majaw, Wunpawng amyu sha ni hpyen yen tsin-yam hkrum lai wa ai gaw, dai ni June 9, 2023 ning hta 12 ning ladu hkrum sai re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC kaw nna woi awn ai hte, hpyen yen tsin-yam hkrum 12 ning hpring akyu hpyi hpawng lamang hpe Mung Na Bawng Ring Sun Kyam, Waimaw ginwang hta ngwipyaw ai hte galaw la lu sai hpe shalai dat ga ai. Daw langai hku nna, nawku daw jau lamang hta, Sara Num Lahpai Nang Tawm, KBC numhpaw awn kaw na, tingnyang up galaw let, Rev. Dr. Sumlut Gammaw, KBC kasa hpaw awn hku nna, mungga htawn tsun ai hte, Rev. Mangkyi Hkawng Lum, KBC sut hpaw awn kaw nna, kyu hpyi shaman ai hte galaw la lu sai. Nawku hpawng hta Rev. Maran Naw Di Awng, KBC muna kyit hkai hpaw awn hku nna hkalum ga tsun let, mung na lawang buga kaw nna seng hkum hte shakawn shang lawm wa sai re. Hpyen yen tsin-yam 12 ning rai sai, dai jang jau na sai. KBC ginjaw kaw na mung e, shaning shagu, anhte ndai masat masa, galoi mung galaw nga hku re. Ndai COVID-19 ga laja wa ahkying aten, shinggan n mai pru ai ahkying aten, rai timung, anhte online hte mai byin ai hku na e, anhte a hpyen yen kanu kawa ni, anhte a KBC hpung masha ni, Wunpawng myu sha ni, galoi mung ndai nga nga ai ngu ai, ndai hpe chye shangun ai hku rai nga. Rai gaw, dai ni gaw 12 ning rai sai, lai wa sai lahkawng ning gaw anhte KBC ginjaw kaw na woi awn let, ndai myu kaw n lu galaw mat ai hku rai nga. N lu galaw mat ai ngu gaw, kaga, grau ahkyak ai shara de, grau ahkyak ai shara mung anhte yawng chye i, ndai Sinpraw maga de, lahkawng ning tup, ndai de anhte ndai wa ma ra hte shaga la rai na, sa galaw re. Lai wa sai shaning gaw anhte KBC magam gun nnan ni mung bai du rai jang gaw, magam gun nnan ni hte rau rai na, hpyen yen law dik nga ai shara de, anhte sa kawan na, sa galaw lam re ai. Dai ning gaw, ndai kaw e, anhte ndai myu kaw ya hkyak hkyak law dik htum gaw, ndai Maina Bawng Ring Sun kaw rai sai lam anhte chye lu hku rai nga. Lam shagu, Karai Kasang gaw 12 ning tup woi wa hpe, anhte gaw masat masa, Karai Kasang a woi lakawn wa hpe chyeju dum ai myit i, dai hte galaw lam re ai, ngu na e tsun yu hku re. Hpyen yen tsin-yam hkrum lai wa ai kraw hpaw nsen hpe, hpungtau Byimaw Lum Zawng hte jan dingrin lu nan ni kaw nna tang madun sakse hkam sai. Hkrum hkra lai wa sai anhte a tsin-yam, anhte a mayak ni hpe e, ngai langai sha hkam sha n re ai sha, masha law malaw hkam sha ai myit hta kraw hpaw na aten lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Li shatsam ai KBC komiti magam gun ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai hku re. Rai yang, ya anhte 2011 ning hpyen yen yen ai yawng hkrum ai rai timung, shata hte e nhtoi n hkrum ai lam rai mali ai. Rai yang gaw, ngai gaw Sampai kaw na re, Sampai kaw na rai yang, anhte gaw November raw 9 ya shani galang mi yen ai, yen ai shaloi gaw, anhte na makau grup yin de sanat ngoi ai majaw, anhte na bu hpun palawng rung rai ni hpa n lu la ai. Rai yang, anhte hprawng ai ladat gaw shani n re, shana she re, shana re ai shaloi, mare kabu ga kaw na anhte nam kahtawng rai majaw, motorcycle n nga, yawng gaw lagaw lam re, ka gawn ai, ma ba ai, ndai hku na hprawng ga ai. Re shaloi, shana mabyin gara hku hkrum ai i nga ai shaloi, bum lam re majaw, myi wan n mai nan ai, pa ngu na de gaw anhte tsang ra baw ni nga ai. Anhte bai hprawng ra ai shawng lam gaw bum rai nga. Shaloi gaw anhte a lam de dat wan ni n mai nan ai, wan n mai lang ai. Rai yang, lam dingyang hkawm ai shaloi, dingkai dingla asak aprat kaba sai ni grai lawm ai. Rai nna, ma chyalung chyangai ni, ma nnan shangai ba da ai ni lawm ai. Rai yang, tingnang sha na, lusha ma gun ra ai, tingnang lu hta la ai lubu palawng ni lang ra ai. Shaloi, lam kaw e nsing chyip re shaloi, shada she kabye hkat re shaloi, yak ai lam wa, nkau mi gaw dingkai dingla ni hpe she dun karum ra na zawn zawn, nkau mi rai jang gaw, ma nga kanu ni hpe mahtang she karum ra na zawn zawn, gara hku nan n chye myit hkra, n chye n mu nga hkra hkam sha hku rai nga, shawng lam na matu hpa re n chye. Dai loi na, ngai langai na myit hkam sha ai lam gaw, ndai mayak manghkang kaw e, ngai na asak hkrung lu na, aten nu lu na kun ngu, dai nambat langai dai sha myit lu ai. Ndai ram shui chyum ai aten hta, ngai mungkan ga kaw e asak matut hkrung na aten nu lu na rai kun, dai nambat langai myit lu ai. Bai nna, ya anhte ndai hku chyip chyap rai nna, gade mung ru di n nga le, masat ai n nga, shaga ai masha n nga ai kaw e, masha wunawng wuwa kaji kaba wa yan hkawm ga yang gaw, gara kaw du kaning wa rai na, kadai wa lit la na, ngu ni myit dum ai hku rai nga. Shaloi shana gaw, motor lam hkan n hti n htang yup ai, yup na de n lu ai, dai ni myit sum ru ai. Rai yang, ma hkrap ai, dingkai dingla ni ayai aya re, hpang lam de sa tau na zawn zawn, wan gaw n mai nan, myi gaw n mu, shat kawsi e mung dingyang, kadai hpe hpa n chye ngu, kadai hpe mung hpa n chye tsun, re hku rai nga ai. Rai jang, n lu yup ai, kadai mung dingkai dingla yawng, myit ru ai majaw n lu yup ai, yup na ngu sa timung, ngai mi tsun shaga wa, ngai mi bai shaga wa, ma hkrap wa na kun, nta masha n hkum ai nga na kun, ndai zawn e mabyin hkrum ai hku rai nga ai. Rai yang, dai shana dai hku tut lai nna, hpang shani gaw mare langai kaw du ai. Anhte mare langai kaw du ai shaloi gaw, lusha mai byin ai hku na, galaw sha na hku shachyun ai. Rai timung, dai anhte a shawng lam hta grau nna tsang ra ai shara langai mi bai naw nga taw ai. Dai gaw, anhte mare kaw na lawt timung, anhte a hkumhkrang a matu shim na shara du na, kachyi mi shim ai ngu na shara de du na matu gaw, anhte na shawng kaw nan grau ahkyak ai shara langai mi bai naw nga taw ai. Dai hpe anhte lai di ra ai. Dai ni bai myit yu ai shaloi gaw, ma kaji kaba ni, dingkai dingla ni hpe yu, ba ai ni ba, dun ai ni dun ai hpe sumru yu ai shaloi, anhte shat sha na aten n mai jaw ai. Shat sha na aten jaw jang gaw, dai anhte shawng lam kaw grai tsang ra shara kaw lai di ai lam hta anhte hpe pat hkum wa na masa nga ai. Dai hpe masa hpe chye ai ni nan tatut anhte hpe sa tsun ai. Nang kaw na na n mai sa nga sai, matut na bai hkawm ra nga ai. Hkawm ai mahtang galaw na kun, shat mahtang galaw sha na kun, dingkai dingla ni hpe mahtang tun kau da sa na kun, grai myit ru kau hku rai nga ai. Ngai gaw dai loi nye katsa gaw 100 ning jan sai, ba ra shi hpe gaw lam hkawm ma n lu ai. Rai yang, atsa hpe mahtang ngai ba na kun, shing rai nta masha ni hpe mahtang lakun na kun, shing rai shi hpe mahtang tun kau da na kun, ndai baw ni myit ai hku rai nga ai. Dai gaw ngai langai na mabyin sha, nkau mi law law htinggaw shagu mung dai hku sha re. Ma ni hpe mahtang matsang na kun, tingnang kagu kamoi ni hpe mahtang ba na kun, gara mung tawn da n mai hkrai hkrai, Rai timung, yawng lakawn ga nga yang gaw n dang ai, ya prat na zawn motorcycle n nga anhte bum ga. Ndai zawn e mayak hkrum ai shaloi, ngai na myit hta bai hkam sha, gara hku hkam sha i nga yang, aw, ndai mabyin gaw, dai ni anhte kaw sha mai byin ai baw rai kun? Shing n rai, ndai mabyin gaw mai hkoi mat ai baw rai na kun? Shing n rai, anhte na prat ndai wa, shinggyim masha gaw naw rai nga ga a kun? Ndai ram wa shoi chyum ai, ndai ram wa manu n dan ai hku asak ahkrung ra ai gaw, shinggyim masha i naw re i anhte, ndai ni myit dum wa hku rai nga. Hpa majaw dai myit dum wa ngu shaloi, masha nkau mi hpe garan kau ra na zawn zawn, n dang wa, n lakawn dang wa, shaloi, ngai she lawt jang rai sai, shing rai jang, shi lawt jang rai sai, ngu na kun, ndai zawn e mayak law law hkrum ai hku rai nga. Dai kaw na gaw, anhte shat sha ni sha, n sha ni n sha rai na bai hkawm sai. Bai hkawm lawt rai shaloi gaw, anhte loi mi simsa ai, ngu na Mawa mung jarit kaw anhte du saga ai. Dai kaw du ai shaloi, na mayak gaw, anam kadai la nga ai n nga, anhte hpe hkap nga kadai ma n nga, shaga mung kadai n nga, majan a majaw hprawng ai majaw hprawng ding yang sha re. Rai timung, anhte myit hta gaw, ndai jarit du jang gaw, anhte na matu kachyi mi shi mai ngu gaw, yawng kaw myit hta gaw hkawn ai. Dai ram rai nga ai. Shaloi, jarit kaw du ai shaloi, anaw anam re shaloi gaw, kadai kadai chye ai hku, wa hkring ai. Wa hkring sa ai shaloi, hpa baw bai mayak bai hkrum ai i nga ai shaloi, anhte na mi na nga shara ginra hte, anhte wa hkring sa ai shara gaw, du hkra ladaw n bung ai. Anhte dai kaw du ai shaloi gaw, November, December, hkyen grai hkrat ai aten, numri grai htat ai aten re. Muga hte sha, kadai kadai chye ai kaw, nam shalawng kaw, dai hku ahpye na, dai hku nga, muga hte magap da na nga. Shaloi dinggai dingla ni gaw, ma chyalu chyangai ni, anhte na ginra hte du hkra ladaw n bung ai shaloi, n hkam jan lu ai. Machyi makaw byin ai, grai katsi ai shara, anhte ga gaw kahtet ai ga, anhte bai wa hkring sa gaw katsi ga, re ai shaloi, machyi makaw law law byin ai, rai na dinggai dingla ni, myit nga na myit n lawm mat wa, tingnang hkum tut nang dawdan wa, ndai madang de du ai hpe, atsawm sha ngai nan hkam sha hku re, nye katsa gaw, dai kaw wa du hte shat n sha sai. An hkawng hpe, shi kasha hte an hkawng hpe ga langai sha htet ai. Ndai ga kaw hkum nga mu yaw da, ahkri yan ma, simsa ai shani mare buga lawan bai wa, nang kaw hkum nga mu da, atsa gaw n kam nga sai, shi nan shi dawdan ai. Gade ram myit htum ai ngu gaw, shat n sha mat ai, jaw ting n sha. Shaloi shi dai kaw, bat mi jan, shi ya pyi n du shi yang, shi asak htum mat nu ai. Ndai zawn e mabyin law law re. Dai kaw na, dai kaw nga ninglen kaw sha, anhte masha gaw hkying kaba re. Hkying kaba re shaloi, shinggan sa na shara, kadai ma n lu masat ai. Hpa majaw n lu masat ai nga yang, masha dumbru dumbra ayai aya re. Shada pyi n lu lakawn ai, nang nang chye ai kaw nga, ngai ngai chye ai kaw nga she re. Langai hte langai a lapran kaw shinggan sa, ma ni mada, kaba ni mada, bat mi jan bat lahkawng ram nga yang gaw, manam shagram rai sai, kabye shara mung n mu sai, lusha sha mung n manu wa sai. Re shaloi ma kaji ni hta e, machyi makaw bai byin, ndai zawn e mayak hkrum ai shaloi, dai loi na mayak langai mi bai gaw, ngai nye myit hta grai matsing hkra hkam sha ai gaw, aw, anhte gaw kaja nan ndai mungkan kaw e n pra grin ai masha ni she n hten rai sam ai, ngu na hkam la hku rai nga ai. Dai kaw na bai re shaloi gaw, anhte hpe lanawn lakawn ai ni, du sai chye ai hte maren, anhte KBC ni hku na lanawn lakawn ai du ai shaloi gaw, lu ai sha ai lam ni, hkumhkrang jasan seng ai lam ni gaw, mai byin ai ladat hku gaw sa taw sai. Rai timung, dai kaw anhte manga ning ngu bai nga ai shaloi, anhte nga ai shara de du hkra re ai majan, kalang bai byin ai. Dai shaloi na lang mung, yup tung 700 kaw, sanat ngoi hpang, aw, 700 jan, 800 anhte nawku ngut ai hpang re, sanat ngoi hpang ai shaloi gaw, dai loi kalang bai rai sai, ma nta masha mahkra bra ai, htinggaw shagu na ma bra ai, shinggan de naw wam hkawm ai aten kaw sanat kaba ngoi ai majaw, sanat kaba si anhte kaw hkrat ai majaw, yawng dumru dumra re, dai kaw na hprawng na shara n nga sai, anhte hka kau de sa na shara sai, jarit, hka kau wora hkran gaw Mawa mung, ndai hkran gaw anhte na mungdan. Rai yang, dai kaw kachyi mi sha sit ai hte hka rai sai. Dai kaw htum jang gaw ngut sai. Dai kaw du hkra du ai shaloi, kaja nan anhte gaw sa dawdan sai ga rai nga. Dai kaw du jang gaw, Wa hkran de rap jang, kau n htang ai. Dai kaw la nga na sha rai sai. Dai kaw gaw lama n myit mada hpyen ni du jang gaw, anhte gaw dai shi ni ngut sai, ngu ga rai nga. Dai law na bai myit gaw, anhte gaw num daw na yak hkak, num daw na jam jau, ndai hku she rai na rai yang gaw, lani mi gaw anhte dawdan ra sai, ngu de bai du ai. Ngai gaw kaja nan hkrak sha dai hku myit kau ai. Ndai hka kau kaw na gaw, lai jang maigan mungdan re, anhte hpe n hkap la, yawng chye. Dai re majaw, ndai kaw gaw anhte na matu jahtum aten, jahtum ai shara rai sai. Ndai kaw na, ndai kaw du yang, Karai Kasang anhte hpe lakawn la nu ga, makawp maga la nu ga, n rai jang gaw, hpyen ni anhte kaw du jang gaw, anhte gaw ndai kaw shangut ai aten rai sai, anhte a asak shahtum ai shara rai na sai, ngu na dai hku myit kau ai. Shaloi shada lakawn hkat grai yak ai, anhte nta ma langai shamat kau ai. Dam taw, gara de re mung n chye, shana re n mai, ya sha zawn na hku, wan ma n mai nan ai. Shada matut mahkai n lu ai. Rai jang ma langai dam taw, gara de tam na re n chye. Yawng gaw masha hkrai hkrai shara shagu, nam hkan na masha hkrai, hka kau hkan nlung rawk hkan na masha hkrai, gara de tam na re n chye. Gara mung tinang masha mung tinang kunhtu n lu ai ten, ndai zawn re mabyin byin ai shaloi, grai myit htum ai. Dai majaw, ndai kaw sha Karai Kasang anhte hpe asak jahtum ai, jahtum, anhte a prat hpe jahtum na aten lama n jaw ai rai yang gaw, lani mi gaw ndai shwi chyum ai kaw na, ndai tsingyam kaw na gaw, lawt ai aten gaw lu na n hten, dai langai lu myit ai. Ndai hku sha a naw rai yang gaw, anhte gaw shinggyim masha gaw naw mai tai ai i? Ndai mungkan kaw nga na gring dan ai shinggyim masha ni, wuhpung wuhpawng ni rai ga ai ni, ngu ni sumru wa hku rai nga. Dai majaw, dai ni anhte yak ai kraw hpaw nsen tsun na aten lu ai majaw mung, ngai tsun mayu hte lu tsun ai majaw mung, grai chyeju dum ai. Rai yang, ya langai mi bai, jahtum na aten ta, ya na aten, ya na aten na mabyin langai rai jang gaw, nkau mi mare buga wa sai. Nkau mi gaw n mai wa, nkau mi gaw tingnang atsam hte myu mare kaba hkan e jinghku ni hkan shanu na, tingnang hkrai tingnang manu ai ni law wa, law wa rai shaloi anhte nkau mi n mai wa ai ni na matu gaw, kalang bai shoi chyum ai gaw, ya grai myit ru ai, nkau mi grai myit ru ai, gara de sa na, asuya maga hku na sahkan hpyet ting tsun ai. Bai na, anhte ndai shara gaw anhte na shara n re. Htani htana anhte mai nga ai baw n re ngu hpe ma yawng dum ai. Shaloi ndai kaw n mai nga ai anhte shara n rai ngu timung, gara hte sit sa na, mare de wa n mai ai, myu ga nga na matu htinghput htingra n lu ai, gara kaw sa na, ya ten na hkam sha ai lam, mayak langai hpe rai nga, gara de sa mat na, mare buga wa mung n mai, ndai kaw na pru gara de sit nga na matu mung htinghput htingra n lu ai, shingbyi na shara n nga ai, ndai gaw anhte na shara n re, gara hku galaw na, ndai bai myit ai hku nga, ya dinggai dingla ni grai san ai, grai san ai, gara de sa na da, anhte gaw lit nga jang gaw i, hpa n chye jing kam ai le, san ai, gara de sa na, n chye ai ngu, zim rai nga mu sha ngu, mahtai n chye jaw ai, gara hku n lu jaw ai, dai de she sa na rai, wora de she rai na re ngu mung n lu tsun ai, rai jang gaw, zim rai nga mu, shi mi shi rai wa na re, ngu hku sha mahtai mai jaw ai hku rai nga. Dai majaw, ya aten na mayak gaw hpang jahtum dai kaw du ai. Dai majaw, ya anhte gaw hpa mi rai rai, lani mi na aten hta Karai Kasang anhte hpe lut na ahkaw ahkang, aten gaw naw lu jaw na re, ngu na tsun let ai, nye na hpyen yen tsin-yam kraw hpaw nsen hpe ndai kaw hpungdim marai, chyeju kaba. Anhte gaw ndai kaw namsi nhpang mi mung n lu gaw, lamung si tawng mi sha tim anhte n lu ai, hpa sha sha mayu tim anhte n lu ai, mali ga si ngai sha sha mayu tim, ndai kyem kaw na pru mat wa shaloi, lam hkan gaw namsi ni grai mu mada taw, ma ni gaw n lu sha ai, tinang gaw n lu sha jang gaw, ma nga jang gaw, lagu sha mayu wa sai, lahpaw hte gap sha mayu wa sai, dai zawn e na manghkang ni byin re, grai jam jau lai wa ai lam hpe tsun dan ai re ngu, rai tim ya ndai daw maga de gaw ma ni mung grai chye na wa ai, anhte ni buga bai du wa ten hta, tinang na buga de bai du ai ten hta, anhte ni grai sha na re ngu, anhte buga de namsi namsaw ma grai nga ai, ya anhte bai wa ten hta gaw grai si taw sa na re, dai hku ni ma ni hpe mi shapyaw ai i, dai hku byin lai wa ai ngu, matut na rai timung, ya anhte, ya ngai gaw, kasu na nga yang gaw, ndai wa maga de lawm sai re ngu, rai timung, ndai buga de wa ai, ngu na lawm mat ai mi nga timung, anhte buga de wa ni mung, grai kam na, grai n hkrit na wa ai n re ngu, lama na anhte nang kaw sha naw nga nga yang mung, shaning shi jan ning ting anhte ndai gaw, manang ni karum ai, manang ni jaw ai sha ndai zawn rai na sha let nga nga ai ten hta, anhte kashu kasha ni, anhte kun dinghku shagu kaw mung, grai hkrat sum ai lam ni hpe mung mu mada wa ai, anhte na idung ira ni mung, grai hkrat sum wa na lam hpe mu mada wa ai majaw, anhte mung grai n gwi let rai timung, ya mare buga de wa ai re ngu, anhte wa sai ni she re ai, rahtan ni she rai sai, nga na anhte hpe shingdu mahkum kayin kau ya marit, naw sa kawan marit, anhte shaning 10 jan ning ting kabai da ai mare re majaw gaw, ya aten hta e hka li pu grai byin taw ai. Ngai mung ya hte sha kasu de na wa mani ndai bungli galaw nga aten hta, mana hka li jep dat ai shaloi, ngai gaw hka li pu rawng taw ai, mana kaw na ngai ya hka li pu si sha taw ai re ngu, naw kawan katsan ya marit, ya ahkying ten hta grai byin taw ai, hka li pu rawng timung, dai hka li pu rawng ai ni jaw sha na si n nga taw ai da. Dai majaw, wora grai hka ai baw si tawng mali, tawng matsat dai hku sha naw jaw sha taw re ngu, bai na, rahtan ni wa mat sai, ndai mai na KBC kyam kaw gaw ya masha n law sai ngu, dai hku ma n re sha, ya naw nga taw nga ai kanu kawa ni mung, shanhte mung anhte zawn grai buga de wa mayu ni rai na ma ai, rai tim, kaja wa sha shanhte na buga de gaw pyi n mai wa kabye ai. Pyi tinang na htingra gade ram laja nga a kun, nye htingra gara kaw rai nga a kun, ngu na pyi n lu wa yu ai, pyi n lu wa mu mada ai, kanu kawa ni, kahtawng buga ni, naw nga taw hku re ngu, chyeju hte shanhte hpe mung naw lakawn la ya marit ngu, ya ndai 2011 ning kaw na, 2023 ning du hkra, gade mi jam jau ai, gade mi yak hkak ai rai timung, anhte hpe bu na hpun na kawsi hpang gara n hkrum hkra, jaw lu jaw sha ai, lakung shagu de na, alu shin ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai ngu na, dai ni na nye na, ndai nsen hpe e, ndai kaw hkungding dat ai rai sai. Karai Kasang a mungga hpe e tsun na hkawhkang lu ai shatsam ai komiti ni mahkra hpe mu, chyeju dum ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni anhte hpyen yen tsinyam hkrum ai 12 ning hpring ai kyu hpyi hpawng gaw, mai byin yang anhte myit pyi n kam myit sai, tinang jam jau wa hpe n kam myit ai lam rai nga, kaga anhte awng dang ai lam, nga mu nga mai ai lam, pyaw ai lam hpe bai myit dum n-gun la ai lam gaw, anhte hpe shawng de sit shun ai, n-gun lu shun ai lam lu ai hku re. Rai timung, anhte a jam jau ai lam, anhte myit ru hki ba lit li mat wa lam hpe bai myit ai ngu gaw, anhte a matu grau myit shapu la ai zawn, anhte tai ai zawn gaw rai ai. Rai tim, anhte a tsinyam hkrum ai lam hta, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hpe gara hku lakawn ai, Karai Kasang anhte hpe gara hku karum la ai, ngu ai hpe, dai ni anhte gaw myit dum ai lam rai nga ai, ngu na dai hku chye na la nga ai, ngu na i, tsawra ai, dai ni hpyen yen kyem ni hta nga nga ai, anhte hpung masha ni, anhte dai ni du sa nga ai ni hpe ndai hku, anhte n-gun la na lam hpe tsun mayu hku re. Dai majaw, dai ni na hpawng gaw anhte lai wa sai 11 ning, 12 ning ndai hta, anhte hkrum hkra mat wa ai tsinyam kata gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang lakawn ai lam hpe anhte myit dum chyeju shakawn let n-gun la na lam re ngu na i, dai hku ga nhpaw hta tsun mayu hku re. Chyum laika hpe anhte ndai shakum kumba hkan e mu, shakap da i, anhte HDD ni hte ndai komiti, ndai shabyin shatai komiti ni lajang ai hta i, anhte Chyum laika ni hpe mung dai gaw, htawng madun da lam nga ai. Dai ni anhte jawm n-gun la na ga baw hpe mung, shi gaw sagu rem wa zawn, shi a sagu hpung ni hpe rem na ra ai, ngu ai. Shi gaw sagu rem wa zawn, shi a sagu hpung ni hpe rem na ra ai. Langai mi gaw, ndai matut na npu hta bai hti mat wa shaloi gaw, sagu kasha ni hpe shi shinggyim la nhtawm, hpai pawn na ra ai. Hkalung woi ai sagu ni hpe angwi sha shi woi na ra ai. Esaia, myihtoi Esaia laika daw kaba 40 kaji 11 hta anhte mu lu hku re. Matut na Yawhan a kabu gara shiga daw kaba 10 kaji 15 hta gaw, nye a sagu ni hpe ngai chye nngai, nye a sagu ni mung ngai hpe chye ma ai. Bai langai mi Chyum laika hpe bai anhte hti la lu na matu gaw, Yeremia daw kaba 18 kaji 4, ga kagam hte galaw ai dibu gaw sama lata hta ga mat ai rai yang, dibu sama gaw myit ra ai hte maren, dibu kaga bai galaw nga ai. Jahtum hku na gaw anhte Chyum laika, myihtoi Esaia daw kaba 40, 31 hta gaw, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Ndai Chyum laika ni hta anhte npawt tawn mahta na, anhte n-gun la na lam rai nga ai. Daw langai hku na, dai ni anhte jawm n-gun la na lam gaw, hpa baw ta ngu shaloi gaw, sagu rem wa lakawn ai lam hpe anhte n-gun la na lam rai nga ai. Shi gaw sagu rem wa zawn anhte hpe rem na ra ai, ngu ai. Chyum laika hta anhte, Chyum laika a lam hpe tsun yang gaw, anhte Israela amyu sha ni a lam hpe n tsun yang mung, n mai re rai nga. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang lakawn ai lam hpe sagu rem wa hte sagu kasha ni, sagu ni hpe ga shadawn jaw na sharin ya ai lam, anhte Chyum laika hta mu lu ai. Ndai kaw e anhte yu wa shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe shi htawng madun ai lam, shi a lakawn ai lata amu bungli lam hpe tsun ai gaw, sagu kasha ni hpe gaw shi pawn kau ai, pawn kau ai. Sagu hkalung ni hpe, sagu hkalung woi ai sagu kanu ni hpe gaw shi angwi sha woi ai. Ndai gaw, Chyum laika kaw chyawm gaw n lawm sai, timung, sagu nkau mi gaw lu kagat ai le i, kagat lu ai ni hpe gaw shi woi kagat ai, woi kagat na re. Sagu a lam, anhte ndai gaw, Karai Kasang gaw sagu hte sagu rem wa a lam hpe tsun nna, n-gun jaw lam hpe mu lu ai. Ndai hpe yu ai shaloi, shinggyim masha ni a aprat hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang gaw hpa majaw sagu ni hte shabung da ta, ngu shaloi, anhte sara ni law law hkaw tsun ai i, shinggyim masha gaw sadi maja lu ai lam gaw, 2024, lani mi 2024 rai yang, 3000 ram sha lu maja ai lam, sadi maja ai lam, n dum ai, anhte yup ai aten, n dum ai aten, mau ai aten, myit tsang ai aten, myit hkyi lit li ai aten she grau law ai. 2024, lani mi 2024 rai yang, sadi maja na hkawm lu ai aten gaw, yawm dik re. Dai majaw Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe shi tsun ai gaw, nanhte a atsam hte nanhte hkawm lu ai aten gaw n law nga ai. Karai Kasang a lakawn ai, zinlum ai kata kaw she nanhte gaw aten na na hkawm lu ai lam, ndai gaw sharin ya. Dai majaw, anhte hpe shi pawn kau ai aten, ba kau ai aten, dun kau ai aten, Israela amyu ni hpe shi tsun dan taw nga zawn, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai amyu sha ni, hpung masha ni hpe mung, sagu rem wa zawn, anhte hpe kalang lang pawn kau ai aten nga ai, anhte n dum ai. Kalang lang anhte hpe ba kau ai aten ni nga, anhte n dum ai. Kalang lang anhte hpe angwi sha dun ai aten nga, anhte n dum ai. Kalang lang anhte hpe woi kagat ai aten ni nga, anhte n dum ai. Karai Kasang yawng shi lakawn ai ngu ai, sagu rem wa a, ndai Myen nga dabaw daba wa, sagu rem wa a, ndai jasat hku na shi woi re nga na sharin ya hpe anhte Chyum laika hta ndai hku chye na la lu nga ai. Mahkawn ka sara ninghkring langai wa shi ka da ai muk, dai gaw ngai galoi mung sharin la lu lam langai nga ai. Ya ndai mahkawn ka sara ni, laika ka sara ni gaw, Chyum laika hpe grau chye na hkra, sang lang krum ai ni rai nga. Dai mahkawn ka sara dai mahkawn langai gaw hpa baw tsun a ta, ngu shaloi, ndai grai ru yak ai hkrun lam langai kaw hkawm mat wa ai da, hkrit tsang hpa hkrun lam langai kaw hkawm wa shaloi, lagaw hkang lahkawng, lagaw hkang lahkawng hte hkawm nga ai da, lagaw hkang lahkawng hte, lagaw hkang lahkawng hte hkawm nga ai ten hta gaw da, Karai Kasang shi hte rau rai nga, shi hpe dun ai wa rau rai nga ai, ngu na myit hta grai n-gun lu da, hkawm, hkawm. Hkawm ai aten na wa re shaloi gaw, grau hkrit tsang ai aten du wa shaloi, lagaw hkang langai sha rai mat ai da, lagaw hkang wa, lahkawng kaw na langai sha rai mat jang, a, ngai hpe dun ai wa n nga sai, ngai hkrai rai mat sai. Shaloi shi san ai da, ya ngai hpe dun ai wa gara de rai sa ta, ngu na shi san ai shaloi, dai mahkawn hta mahtai bai jaw ai gaw, ya dai nang mu ai lagaw hkang gaw, nang na lagaw hkang n rai sai, ya nang hpe ngai dun ai, ngai na lagaw hkang she rai sai, nang hpe ngai ba kau sai, nang hpe ngai ba kau sai. Shingma kaw rai mat jang, hkrit tsang ai sha du shaloi Karai Kasang shi hpe ba kau ai. Dai majaw gaw, dai lagaw hkang gaw Karai Kasang a lagaw hkang she rai sai, nang na lagaw hkang n rai sai, ngu na bai htan nna tsun ai lam, ndai hku, mahkawn dai gaw dai hku sakse hkam nga. Dai majaw, dai ni anhte na sak hkrung hkawm sa lam hta kalang lang, anhte gaw, anhte hkawm nga ai hku sha kalang lang anhte chye na ai, anhte atsam hte anhte hkawm nga ai ngu na law law myit chye. Rai timung, kalang lang Karai Kasang anhte hpe ba kau ai, sagu rem wa zawn anhte hpe pawn kau ai, ndai aten ni anhte n chye kau dat ai sha, n dum ai sha, dai ni anhte hpe pawn shalai ai, ba shalai ai, dun shalai ai lam ni hpe anhte hkam la lu ai lam, ndai Chyum laika hta mu, anhte mu lu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, hpa baw bai n-gun jaw mayu ta, ngu shaloi gaw, anhte n-gun la na lam gaw, Yeremia, myihtoi Yeremia daw kaba 18 kaji 4 hta, hpa baw tsun na ta nga shaloi, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe sharin ya ai hta, dibu sama wa hte Israela amyu masha ni a lam hpe, dibu sama hte dibu a lam hpe ga shadawn jaw na sharin ya taw nga, sharin ya nga. Dai gaw tsun ai, dibu sama wa gaw shi dibu hpe galaw ai, da, galaw ai. Dibu hpe galaw shaloi, kagam ga hte galaw ai, kagam ga hte galaw re shaloi, grai tsawm ai hku mu galaw, n sang htaw dai kaw ga mat ai, da, dibu sama lata kaw dibu dai ga ayai mat wa, kachyi mi anhte jum shut dat jang e ga ayai mat wa. Rai timung da, dai dibu sama lata kaw kagam ga dai dibu tai wa hkyen ai kaw ga mat wa yang, dibu sama wa gaw kaga dibu langai hpe bai galaw ya lu ai, dai tsun. Dibu kaga langai hpe bai shi galaw ya lu ai. Ya dai ni ndai gaw, Chyum laika hta anhte yu shaloi, dai ni anhte a aprat, dai ni anhte shinggyim masha ni a nga pra lam hta, ndai dibu zawn zawn anhte ga mat wa chye ai. Rai timung, dai ga ai gaw gade lata kaw rai ra ta ngu shaloi, dibu sama wa lata kaw ga ai rai yang, ndai dibu sama wa gaw kaga langai mi hpe atsawm sha bai galaw ya lu ai. Dai ni anhte a aprat, dai ni anhte a tsin-yam, dai ni anhte a jam jau lam gaw, dibu sama wa rai nga ai Karai Kasang a lata hta anhte jam jau ai, tsin-yam hkrum ai rai yang, dai Karai Kasang gaw anhte hpe prat langai bai gaw gap ya lu ai, prat ningnan bai anhte hpe shachyaw ya lu ai, ngu ai, ndai lachyum hpe anhte ndai kaw wa mu lu ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai, anhte hpyen yen nga ai hpung masha ni, anhte kanu kawa ji npa ni, dai ni anhte a ndai prat gaw, jam jau hkrum ai, tsin-yam hkrum ai lam gaw, dibu sama wa a lata kaw rai taw na ahkyak ai. Dibu sama wa a lata kaw rai taw na ahkyak ai. Dibu sama wa a lata kaw n re sha, kaga kaw sa ga mat ai rai yang, shi lit n lu la. Shi dai kaw ga ayai mat jang, shi kaga langai bai galaw ya na matu, n mai byin ai lam hpe, ndai Chyum laika gaw shi sharin nga. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a lam mung, dai ni anhte a lam hpe myit yu shaloi gaw, Karai Kasang a lata kaw anhte yak ai rai timung, Karai Kasang a lata kaw pyaw ai rai timung, Karai Kasang a lata kaw, dibu sama wa a lata kaw kagam ga hte galaw ai dibu langai tsawm htap wa lu ai zawn, ndai hku rai nna anhte gaw hkawm sa lam rai nga ai. Dai gaw langai mi tsun ai. Dibu sama wa gaw da, dibu hpe ju kau ngut ai hpang gaw, shi gaw ja mat sai da. Ja mat na htaw kaga de du mat sai. Naw nya ai shaloi gaw shi naw mai gram ai, naw mai galaw. Rai timung, dibu hpe ju kau ai hpang gaw shi gaw, ga ai hte hprang ngu na i dai hku, hpa mung n mai sharai mat sai. Ndai lam ni hpe mu, mu lu ai. Dai majaw ndai gaw yu ai shaloi kalang lang, anhte a prat gaw dibu rai n ju shi ai, amyu sha ni a hkrun lam naw rai nga nhten. Karai Kasang a lata kaw dibu sama hte bung ai Karai Kasang a lata kaw anhte tsin-yam hkrum ai, Karai Kasang a lata kaw anhte pyaw ai rai ngu Karai Kasang lata kaw, shaloi gaw anhte hpe Karai Kasang gaw prat ningnan, dibu kaga langai mi hpe, grai tsawm ai dibu langai mi hpe shi bai gawgap ya lu ai zawn, dai ni anhte hpe Karai Kasang gawgap ya lu na re, ngu na i, nambat lahkawng hku nna, ndai kagam ga hte dibu sama a lam hpe tsun, n-gun jaw mayu hku re. Nambat masum hku na gaw, myit mada lam, myit mada lam tawn chye na matu Karai Kasang sharin ya ai, ngu hpe anhte Chyum laika hta mu lu ai. Myihtoi Esaia hte myihtoi Yeremia gaw Israela amyu sha ni hpe shalan shabran na matu, shanhte hpe Karai Kasang a lam tsun dan na matu, sharin ya na matu, dat ai myihtoi kaba rai nga. Dai majaw gaw, Israela amyu sha ni mung shanhte a prat, htawt nawt hkawm ai prat, mungdan n lu ai prat, hkawhkam n lu ai prat ni lai lai mat wa, hkawhkam lu mat lu ai, bai hten ai, bai htawt ai, ning re, lang hte lang, tsin-yam hkrum ai hpe, anhte mu lu ai. Shaloi Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun ai langai gaw, myihtoi Esaia hpe tsun shangun ai gaw, myit mada lam tawn na matu, Karai Kasang gaw sharin ya ai hku re. Dai gaw anhte myit sha hti hte i, Yehowa hpe ala nga ai ni chyawm gaw, kalang zawn singkaw nnan hte pyen lung na mara ai. Ndai myit mada lam, myit mada lam n chye tawn sai kaw na gaw, masha a prat mung, mai hkrat su mat wa hku rai nga, mai hkrat su mat wa. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, kamsham ai Hkristan ni hpe, Hkristan ni grai zingri zingrat hkrum ai, Hkristan ni n pyaw hpe shi chye ai. Dai majaw, Yesu Hkristu tsun da ai mungga hpe kasa Pawlu bai shaleng ai gaw, kamsham u, makam masham, a bawra, myit mada lam, tsawra ai lam, ndai hpe shi htawng madun ai. Kamsham ai lam gaw prat langai hpe shangang shakang da ya lu ai. Makam masham n nga ai masha wa gaw, shi a prat hpe shangang da lu na lam n nga ai. Dai majaw ndai gaw faith, kamsham ai myit, kamsham ai myit gaw anhte a prat hpe shangang ya lu ai. Hope ngu ai ndai myit mada lam, myit mada lam tawn ra ai, da Hkristan ni. Myit mada lam gaw na a shawng lam hpe gin shalat ya lu ai. Na a shawng lam hpe gin shalat ya lu ai. Ya nkau mi myit mada lam n nga mat jang, myit daw ai, myit hten ai, myit ru ai, myit tsang ai, myit hkyi lit li ai, ndai hku rai na, prat hten mat wa, prat htum mat wa, ndai hpe tsun ai. Myit sha anhte kanu kana hte kahpu kawa yan, kraw hpaw nsen ngu sa tsun ai shaloi, shanhte a nsen hta myit mada lam mat ai zawn nga shanhte hkam sha ga rai nga, gara de wa na ngu mu, gara de mahtai hpa n mu, nsin chyip nga, rai timung, myit mada lam tawn ra ai. Myaw lin chet i hope, myit mada lam gaw anhte a shawng lam hpe, anhte a prat hpe gin shalat ya lu ai. Dai gaw kasa Pawlu tsun ai, tsawra ai myit, tsawra ai myit gaw lam shagu hpe dang kau lu ai, nga i dai, dai tsun. Dai majaw, dai ni anhte tsin-yam hkrum ai ahkying aten hta, anhte myit mada lam, kun dinghku kata kaw mi rai rai, amyu sha lam kaw mi rai rai, anhte a makam masham wuhpung wuhpawng kaw mi rai rai, myit mada lam gaw anhte a shawng lam hpe hkrang shapraw ya lu ai, gyin shalat ya lu ai, ngu na dai tsun ai. Dai majaw myit mada lam n nga mat jang, masha gaw hpa baw de bung wa ta ngu jang, myit n gring ai de du wa ai, myit n gring ai de du wa. Dai majaw anhte kabu gara shiga hkaw tsun ai kaw, lang ai ga shadawn langai mi nga ai. Myi n mu ai wa hte myit n gring ai wa bawlung htawng yang, kadai dang na shadu ai? Bai san ai hku rai nga. Kai, myi n mu wa hte myit n gring ai wa bawlung sup ai, bawlung htawng ai. Myi n mu wa dang ai da, jahtum gaw myi n mu wa dang. Hpa majaw ta nga yang, myit n gring ai wa gaw, shi gu gaw shi kashu bang ai da, htawng bang ai da. Mat htawng bang, bai nhtang htawng bang bang, bai sa hta la, dagu sha n rai, bai htawng bang bang. Myit n gring ai a manghkang gaw, tinang a aprat hpe mai sum kau shangun lu ai. Dai majaw gaw, myi n mu wa hte myit n gring ai wa bawlung htawng yang, myit n gring ai wa sum ai da. Myi n mu wa gaw gu gaw shi n lu shu ai, shi myi n mu ai, n lu htawng ai, rai timung, myit n gring ai wa htawng bang kau yang shi dang mat wa. Dai majaw kalang lang, dai ni anhte masha prat hta, hkan sit hku na sha nga ai, anhte a defensive rule ngu ai ndai masha gaw shangang shakang da ai prat, ndai gaw awng padang de mai du ai. Awng padang de mai du ai. Dai shangang shakang da lu ai, hkam jan lu ai lam dai n nga da sa nga jang, mai hkrat sum mat wa, masha prat gaw mai hkrat sum mat wa. Dai majaw gaw, ndai Yehowa Karai Kasang hta ala nga ai ni chyawm gaw, kalang zawn singkaw nnan de bai rawt lu na re, pyen lu na re, ngu ndai ni gaw, Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe dai ni na gaw psychology, myit hte seng ai n-gun jaw ai lam rai nga ai. Myit mada lam n nga sai wa gaw, n mai sai. Dai ni hkam kaja lam sara kaba ni tsun nga ai, mungkan hta machyi ai yawga mahkra gaw myit kaw na hpang ai re nga tsun ai. Myit kaw na hpang, myit n pyaw jang sha n mu, sha n mu, yup n pyaw, yup n pyaw jang, ali ai waw shang wa sai. Dai re. Dai majaw dai ni, anhte hpyen yen tsin-yam hkrum ai 12 ning wa du ai ten hta, ngai hku na shatsam ai hte maren n-gun jaw ai lam hta, nambat langai gaw, sagu rem wa zawn anhte hpe rem nga ai re, anhte n dum ai ten hta Karai Kasang anhte hpe gade lang ma ba kau ai, pawn kau ai, ahkying aten ni anhte hkam la lu ai re. Lahkawng hta, dibu sama hte kagam ga a lam gaw, dibu sama wa a lata kaw hten ai rai yang, shi atsawm sha bai gram ya lu ai, shi nnan bai shachyaw ya lu ai, ngu ai hpe, anhte Chyum laika dai hku chye na ai. Nambat masum hku na gaw, myit mada lam tawn na matu, Karai Kasang sharin ya ai. Myit mada lam tawn ai ngu shaloi, anhte a ningbaw ningla ni hpe, KBC hpe mai myit mada ai timung, KBC gaw Karai Kasang n re. KBC mai byin ai daram, hpyen yen lakawn lanawn ni galaw ai. Rai timung, anhte a myit mada lam kaba gaw Karai Kasang re. Dai ni anhte a amyu sha lam ni hta, kalang lang anhte myit mada lam tawn ai shaloi, u ti ai, tawn shut ai. Dai majaw shada da ga law hkat wa, shada da mara shagun hkat ai, shada da jahte tam hkat wa jang, myit tsun ai, myit n gring ai wa zawn mai tai wa. Tinang gu, tinang shu, manang ni n sa shu ra ai, tinang gu, tinang shu nna, amyu sha lam n nga, anhte a shawng lam n nga, mai sum wa chye. Dai majaw gaw, myit mada lam, myit gring ai, myit atsam rawng ai, myit n-gun rawng ai, ndai gaw anhte hpe shawng de kanawng shangun ai re. Dai majaw kasa Pawlu, faith, hope, love nga tsun ai. Kamsham ai myit, myit mada ai lam, tsawra ai myit, ndai ni gaw anhte hpe shawng de sa shangun ai. Makam masham n nga ai wa shi prat hpe n lu shangang da ai, myit mada lam n tawn ai wa gaw, shi a shawng lam hpe shi n lu gyin shalat ai. Tsawra myit n nga ai wa mung, lam shagu hpe shi n dang lu ai, ngu ai ndai hpe, dai ni anhte sharin la lu nga ai re. Dai majaw, laika sara langai mi tsun ai gaw, matsan ai hte matsan hkam ai ngu n bung ai da. Jahtum hta matsan ai, ya anhte hpyen yen tsin-yam ni gaw jam jau nga ai n re, jam jau hkam ai re. Matsan nga ai n re, matsan hkam ai re. Matsan hkam ai wa gaw, n matsan na re da. Jam jau hkam ai wa, n jam jau na re da. Dai majaw gaw, anhte jam jau mat wa n re ai, matsan mat wa n re ai, tsin-yam hkrum mat wa n re ai, tsin-yam hkam taw nga ai, matsan hkam taw nga ai, jam jau hkam taw nga ai, lani mi anhte n matsan na re, n jam jau na re, tsin-yam n hkrum na re, ngu ai lam hpe anhte sharin la lu ai. Dai majaw jahtum hta Chyum laika, Yehowa gaw ru tsang yawng hta na nang hpe bau sin na ra ai, na a myit masin hpe shi bau sin na ra ai, myit maku daw ai ni hpe shi shamai ya nna, shanhte a nma hpe ahkang hkayawp ya mu ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe ndai hte mi n-gun jaw ai hte chyeju kaba sai. Hkum tsup akyu hpyi ai hpe, Waimaw ginwang ningbaw Rev. Mading Hkaw Bawng, lusha chyeju shakawn akyu hpyi ai hpe, Sama ginwang amu madu Rev. Hka Lam Gumhpan Lat ni kaw nna lit la woi awn sai. Daw lahkawng hku nna, hpyen yen tsin-yam hkrum 12 ning hpring akyu hpyi hpawng lamang hta du sa ai nu wa hpung masha ni yawng hpe, yup ngwi ninghkring, aba di, karen kai dim, wai alat, waw ne dau nan ni kaw nna, yup ngwi mahkawn ni hte n-gun jaw shangwi shapyaw sai. Hpyen yen tsin-yam hkrum 12 ning hpring akyu hpyi hpawng lamang hta, KBC ginjaw magam dap hpaw awn ni, rung mu gun ni, saw shaga da ai manam ni, ni nawn ai ginwang buga mu gun ni hte, kyem shagu na hpyen yen hpung masha ni yawng 500 jan sa du shang lawm ai hte, hpyen yen tsin-yam hkrum 12 ning hpring akyu hpyi hpawng lamang hpe ngwi pyaw ai hte galaw la lu sai hpe shalai dat ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Yu hte mungdan a matu shakut shaja ap nawng taw nga ai, yu saw sharai ninghkring ni, gun dinghku dum nta masha ni yawng hpe nan taw na hkungga jaw mu law.